Crane Arkepen Kijum Atom Gari Quebec Teglong Polote Suring Koirapo Adai Tunangpo Lamki Kedo Panglangso Arpek Mohol Geralong West Karbi Anglong SP Lapen Magistrate Kahomridam Joseph Milik Asupo Kiso Ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Aphan Kerap Kachuhang Kardom Pini Prime Time Berta Longpen Neli Berta Thanmang Phi Sami Julie Bepi Nonar Juik Tha Bertang Tonpen Motorcycle Mate Dangni Ke Vegatum Aronatang Chok Enang Jipu SP Kapin Khara Tengpen Dipu Arong Sopi Along Helmet Kaviatum Pan Kakhuru Pangchengpon Bomlo Assam Sarkar pen akimi gari motor Quebec aron salam det pen aphi Pini Karbi Anglong district ahempi Dipuarong Supialong gari alu kiri kakhuruk jasemet helmet kabe atumaphan kakhuruk pangchengpon bomlo Karbi Anglong district superintendent of police Debojit Deori Kapin Kharateng DSP Nahit Karishma Japon Lindsay magistrate datta atum Dipurong nihangalong gari motor Quebec jasemet motorcycle Quebec atumaphan helmet do abe kiri kakhuruk padodunlo Lapusana porahod DSP Karisma Pherangke adomphan kapachini pona tengke helmet pena jok men kachingkoy hot monira pran raiun Lasi Karbi Anglong district SP Debojit Deori ahin pen ke doan Karbi Anglong arara phanta gari kachingkoy jasemet bike scooty kachingkoy pena jok monira pran kapadam dede jiaphan akimang padosi pini pen helmet kabe atumaphan adai ke an lapen helmet sitame ador kijum hek pen ke ronasai pangchen pon bomlo guidance মতে এটা হেলমেট ফৰ লাইফ কেম্পেইন ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ এই কেম্পেইনটোত মানে আমি এইটোৱে মানুহক সেন্সিটাইজ কৰিব বিচাৰোঁ যে হেলমেট নিচিনা সৰু বস্তু এটা নিপিন্ধাৰ কাৰণে যেন ডাঙৰ মানুহৰ কিবা ক্ষতি নহয় এই কেম্পেইনটোত আমি ফাইন ৰিয়েলাইজ কৰিছোঁ ফাইনৰ লগত যিবিলাকে মানে হেলমেটৰ কিবা প্ৰাইচ দিবলৈ বিচাৰিছে দিছে আৰু নহ'লে যিবিলাকে দিবলৈ বিচৰা নাই বা দিবলগীয়া তেনেকুৱা নাই তেতিয়া আমি ফ্ৰী অফ কষ্ট হেলমেট ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰোঁ Traffic police asai khiat numben kapachini pana tengke pinike chengsi arnike madu aphanta helmet ka ve ajok adai en ponpe bonta penap there ni phai isi arni penke tangka suri isi adai en ponpo lapen kenang sotnai arta ki jom hek jasemet ningkan crane capman aki jom al somar atuma phan bike scooty ke vek nebdun long check bolote suri inkoi rapho adai tunang ji puta pachini pon Diganta Teron Karbi Anglong live Chinthong MSC constituency Angkang Arlo Panglangso Mate Umrutu Along Kedo Arpek Mohol Gate Along Lamki Kedo Adim West Karbi Anglong Superintendent of Police Kahomridam Karbi Anglong Lapen Meghalaya Hoyalong nonpuan ta ki 30 monsam abelang Kopia thesi Meghalaya Sarkar ahin pen Karbi Anglong ason among aphong kaphalang no sai nangklem berlo ki 30 monsam ke doji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen non anta Meghalaya Sarkar pen kachingki abelang ma Jongse avelang polote kupia these hen nang bongka chingki avedet Monsam ke doji kali ke damtang thang ni phai engkoi rathok arni phanglangso mate umrutu along ke do arphek mohol get sitame Meghalaya Sarkar pen nang pridaka jok penang anlam ki nang dokoklo Bangso alam ki arjulong pen pini West Karbi Anglong Superintendent of Police Ramandip Kaur lapen Border Magistrate Robert Taylor adimalong an humridam Kahomrida mahot Meghalaya hoy kedai phanglangso umrutu along Jharu Mohol Gate nangki Frida Kaputhak Sodak pen adai en popusi West Karbi Anglong SP Ramandip Kaur ahin pen rat athengno lamthe jaitekang Umru phale aisu exactly Assam Meghalaya border ot ase kiba okoman contested ase area to মানে এরিয়া এক্স্যাক্টলি তো অসম বাউন্ডারিত আছে কিন্তু কিবা কিবি হই থাকে এটু বর্ডার ডিসপিউট কারণে আজি খবর পালু কি এটু মেঘালয় পালু কিবা আই পেলাই এটু কিবা গেট ভাঙিছে তো চাই পেলাই আহিছো যি একশন হব এটু লব Lapusana Porhot Karbi Students Association Chinthong Head Branch Atum Chitong Donsing SP Aphan Pinpura Lopajerdon Pinpura Lokapajerdon Ahot KSA Chinthong Head Branch Maipu Khor Sing Rongpi Lapen Kongchun Bang Sing Rong Hang Pendanglok ke Ongdong KSA Klembang Atum Chitong Don
Kapajer don pinpur alo along Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy adui along kisung ke boy alam an lapen non amat ki thirthe ahoy nang binang chi pusi jongdun. Ulukunchi pen hemari dong par Karbi Anglong live. Hepatitis B akiso ke longpen Joyful Milik angthin ka henolap ajok se ka chelang iji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kerap ka chahang. West Karbi Anglong District Amreng Constituency Kaparlu Jirikindeng Asor Joseph Milik Asopo Joyful Milik Dipu Medical College along se ka chelang ponbo mahut Dr. Atumpen Hepatitis B akiso sikilong po ang theklong si Prabjin Ben Guwahati je ponang po pupin khatlo. Bonta tangka mahakadu reyajok alang litum pini arnianta chepon tek thereklo. Lasisai jok je apo Joseph Milik ahin pen asupo reng nang jipu che mathasi ka therak chipi kok pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan tangka kerap kacho hang padukon si ningki mi parpek kai ke ta khai thoram lapen party lang lipin abang phu Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang nirapek jipu si Milik asangho ningka chepathe alam the Karbi Anglong life along berta nang pale. AASU Dipu aro atum thang ni phai inkoira nerkep arni Dipu Club along Rusamson Singh ingti kachikumo amen pen CAA aputhak lamthama ajaime kachepate kibi. India adangpi karampluk Citizenship Amendment Act aputhak School, College, University kacharli osomara tumangbong lamthama kachepate ajaime kapadopon. Bhavo Prasad David Pen Kachari Pon Bangso Jaime Kalong Dipu Government College Political Science Thanbang JD Thang Pen Dipu Judicial Court along Advocate Sarthe Ronghi Atumsi Lam Thama Kachepate ahot ingkrung inside dunlo. Jungjung Angbong Lam Thama Kachepate ahot Ajanta Lekthe Kechengsi Anong e Chapalong dunlo. Lasopi Ingdeng Hini Anong e ke Pangriteron Lapen Kitham Angdeng Kanya Pratika Bora Atumsi Chapalong dunlo. Lasopi bitung pen lam thama kachepate ahot Ajanta Lekthe pen Anushka Teron pi atumsi kechengse anong e chepalong ponno. Bonti Gathar pi pen Pangri Teron atum Ingdeng Hini lapen Kamir Pratiksha Bora pen Sondili Terang atum Ingdeng Kitham anong e chepalong dunlo. CAA aputhak ason thak thaksi non malong kapre ke jab bom atemon aputhak ta lam thama kachepate padopon bomji pusi AASU Karbi Anglong District Kontrimbang Sorjon Hanse pen ningjepon. Citizenship so debate competition long itu topic yang kon lagi if the Citizenship Amendment Act 2019 is imposed in other part of Assam, then the 6 schedule area will obviously it will impact population into people no la pinangan kapre school and college and university kacharli osama nabe dak nang ini dak nang cetong dulo la katalang ipin tame nang cepate dulo lasi netum kakhabang non ke bang jilang arni antame itum kacharli ahin nat koson si itum Dakar biang nolong kirung ponong jima lapen ke aning parung ponong jima lasi itum kalakhapon lapen ke itum kama thapon si pini laso debate kipon. Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Ingdeng Troxikep Rahini Samson Singh ingti Karli Arni Hauraghat Samson Singh ingti Chingthur Amai NGO Penta ason kachepate ajaime Deng Ponsi kachikimo padodon. Kedamtang thang ni phai engkoi runner cap arni Karbi Anglong adangpi Ru Samson Singh ingti Ingdeng Troxikep Rahini Karli Arni kachikimo dona sonsi. Haroghara longkedo Samson Singh ingti Chingthur Amai NGO ahin penta kachikimo padodon. Samson Singh ingti Chingthur Amai NGO Chunbang Bidyaram Singh Narpen Japon Linsi Ru Samson Singh ingti Amohor along Mirapuche Batsi Milur Kaipen Chikimopon Rinti Lasopi School Lo Charlie Osomara Tumangbong Arjantihi Chisik Sepin Pen Lam Kejai Lapen Karju ke Thaka Chepate Ajai Mekta Padoponsi Ing Samjin Pen Ingdeng Troxikep Rahini Ru Samson Singh ingti Aphan Kachikimo Asai Pachundun. News Desk Report, Karbi Anglong Live.
Ru Samson Singh Ingti Akai Alamo Chethan Chimon se Badplang English High School Cleared Up English High School Lapen Hills Glory English High School Kethom Chelang Rapet se Ingdeng Troxikep Rahini Ru Samson Singh Ingti Kachiki Moarni Talondun Tedam tang thang ni phai engkoi runner cap arni Ratcharia song lapen kaprek hampanga song atum anparta school college kacharli osomaratum Karbi Anglong district nang kikimpi tekang abang phu mate khaya po Ru Samson Singh Ingti Ingdeng Troxikep Rahini Karli arni kachikumodu na sonsi Badplang English High School Cleared Up English High School Lapen Hills Glory English School ke thom Chelang Rapet Jengkha Badplang arong along chikimodun Ada Porphai Narkepen Badplang English High School Managing Amaipu Gotam Timungsi Lama Ing Thorpon Lapen Bamon Po College Principal Jiten Singh Rongpi Ahin Pensi Kachikimo Amilor ke Kai Japon Lindo Laso Hot School ke tham aphan pangromsi ke chengsi Ru Samson Singh Ingti aphan Kachikimo Sai ke Japon Len Abangphu Karlitang Komoleshwar Rongpi aphan Chikimo Pon Len Ru Samson Singh Ingti Karli Arni Pachitondon si Charlie Osomaratum Angbong Karju ke thaka chepate lapen ason kapathu chepate pon Bangso phi rat amai pi kapado hot alohi sarpo aman pen Kopili VDC Chairman Hon Singh Terang Hamran VDC Chairman Sar Singh Phangcho Chitongdon News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Prime Time Abir Thake Laponsi Kang Ton Iklo Domi Thakme Kardom